Ытыктабыллаах Томмоттооҕу быыбардыыр уокурук быыбардааччылара, үһүс түһүмэҕи саҕалыыбыт. Субсидия үүт сыаната буолбатах. Ону быһаарыах иннинэ мин хайдах балаһыанньаҕа бу субсидия быһыллан үүтү оҥорооччуларга үлэлээн кэллэ диэҥҥэ манныгы этэбит. Ил Түмэн алтыс ыҥырыылаах састааба 70 киһиттэн 47-тэ Единая Россия депутаттара. Бырыһыаныгар таһара булаха 67 сыалай биир дэһээтэй бырыһыанын ылан олороллор. Коммунистар 10 киһи, Сиэрдээх Россия 9 киһи, ЛДПР түөрт депутатынан Ил Түмэҥҥэ үлэлээтилэр. Онон то быһаччы этиэхтээхпит, республикатааҕы Биир ньыгыл Россия, Единая Россия салайааччыта бары билэрбит курдук Айсен Сергеевич Николаев уонна бу 70 депутаттан 47 депутат эппиэтинэһи сүгэллэр. Кинилэр бигэргэппит субсидиялара. Онон субсидия буоллаҕына Тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга биэһэн соккубай диэн быспыттара, биир киилэ үүтү уонна 60 соккубайга тиэртилэр. Оннук тэрээһиннээххэ биэрэ сылдьаннар чааһынай ыаллар ыанар ынах 70 тахха бырыһыанын илдьэ олороллорун билэр эрээллэр. Үүтү чэ заготовители кытта Переработка кооперативын кытта бэйэҕит быһаарсын уонна ол хоботторго этэллэр переработка кооперативтарыгар иһи бэйэҕэ көрөҥҥүт 10 солкуобайтан саҕалаан бэйэҕэ көрөҥҥүт тутун дииллэр. Ону мин этэбин бу чааһынай ыал республикаҕа ыанар ынах сеттонтан тахха бырыһыанын тутан олорор дьоҥҥо үүккүтүн туппаппыт диэбиттэрэ уонна бэйэҕит кэпсэтин дииллэрэ. 37 тыһыынча солкуобайы биир ыанар ынахха биэриилэрэ бу боппуруоһу быһаарыы буолбатах. Уонна үүтү элбэтиигэ, үүттэн тахсар бородууксуйаны элбэтиигэ бу төттөрү үлэлиир диэн. Ону тугу этээри гынаҕын диэҥҥэ санкция биллэриллэр дии Россияҕа бу дойдубутугар Эмиэрикэ биллэрдэ, арҕаа дойдулар биллэрдэ, санкция бу көрүҥҥэ, ити көрүҥҥэ дииллэр. Онон бу үүт боппуруоһугар Айсен Сергеевич салайар партията Биир ньыгыл Россия республикатааҕы салаата үүккэ маннык холобур быһаарыыны таһаарбыта бу кинилэртэн таххар санкция буолар. Биһиэхэ ол Эмиэрикэ санкцията уонна арҕаа дойдулар санкциялара эрэ буолбакка, үүт боппуруоһугар бэйэбит салалтабыт, Ил Дархан, правительство, Ил Түмэн санкцията итирдик дьайа олорор. Ону биһи туоратыахтаахпыт. Ону туоратарга хайдах барабыт диэҥҥэ мин салгыы этиэҕим. Собуоттары кытта үлэлиэхтээхпит, переработкалары кытта уонна кинилэр экономикаларын ааҕан баран кинилэргэ кытаанах сыананы быһыынан уонна онтон ордугар субсидияны биэриини онтон үөскэтэн таһааран оҥоһуллар бородууксуйа себестоимоһын толуйар сыананы быһыынан Ил Түмэн сэттис ыҥырыылаах Ил Түмэн үлэлиэхтээх.